Omu kuhayo obutumwa bwe, Olivia Kyarimpa Matovu ori omu kugombya amaka naagira ngu obutakwatanisa bw'abakundaine omu maka n'enshonga nkuru ei buri omwe aine kutaho amaisho. Ruhanga omu kukora ebintu bye omu nsi, naakorera omu bantu. Sitaane akeema Adamu na Eva omu kutandika kw'ensi. Haija rufu. Relationship yaitu na Ruhanga nanga okukoragana kwaitu na Ruhanga kwasiisikara. Ekigyendererwa ky'eizooba eri kwaba kuri okumanya obukuru bwa Mariamu. Haza ku orikushoma omu Nfumu za Selumaani eshuura y'ashatu n'emwe, Selumaani naashoboorora gye aha mukazi w'omutima, ahakuba naagira ngu omukazi w'omutima niwe waakumuzoora. Haza abakazi ab'obwire obwa ira bakaba baine omutima, bakaba bari virgin, bari abakazi ab'obuteeka. Captain Esau Tisaasira omwe aha baatandikireho ekanisa egi ashabire abaikiriza okunyiikira okwombekyera Mukama. Eky'aha muheru n'okushaba, kushaba hamwe, okusaasirana, kukora ebintu orikumanya ngu omukazi eki arikukora ku arikushobyaho naiwe nooshobya, so mwine okusaasirana. Okukwatanisa okuhikiriza Ruhanga eki arikwenda kihikirire. Haleluya! Ngu Ruhanga akatuhanga nk'abantu, kwonka twine okukora hamwe kukwatanisa kuhikiriza Ruhanga eki arikuba nayenda kihikirire. Okushaba oku kubaire kugyendereire kukuza ekiro kya Mariamu hamwe n'okurundaana sente ez'okumariirira ekanisa yaabo. Omu gandi makuru, abaikiriza aha kanisa ya Kikamba omu busabadiikoni bwa Nyakashaka bashabirwe okwegyesa abaana baabo emicwe mirungi baaba nibenda abashaija n'abakazi barungi ba nyentsya. Ebi byona bigambirwe abakazi ba Mothers Union aba West Ankole Diocese obu babaire bataahiire ekikamba Church of Uganda barikwesiimira ekiro kya Mothers Union. Eki, imwe baana bato, nakweshengyereza ekyo kibe okushaba kwawe, obe nka Mariamu. Ok? Ogire ngu, Ruhanga wangye ou nkirikunyeeta, ompwere ntarikufeera ki? Busha. Aba Mothers Coordinators ba West Ankole Diocese basiiba omu Archidiaconary ya Nyakashaka kandi omu kanisa eya Kikamba ahi baaba nibaheereza omutwe gwabo nk'abakyara ba Mothers. Habaireho n'okubyara emiti nk'akamanyiso k'okukuuma eby'obuhangwa. Yesu, Yesu, ori mwana gw'endiga. Twena twabyara emiti, hati tuze kugibyara n'omu maka ahabw'okukonsavinga environment. N'abaakireba n'abarikihurira ngu babyare endiijo miti. Tikubyara muti gw'omukooro kyonka, hakakura ogu gwonka nigwenda gureebererwe kandi n'abaagureeba boona babyare endiijo ahabw'okuba emiti nigo magara g'abantu. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza na Juliet Kyarusima.